Peredur Owen Griffiths ydw I, a fi yw Ymgeisydd Plaid Cymru ym Mlaenau Gwent. Wrth I fi siarad efo bobl o gwmpas yr cymoedd hyn, dwi wedi bod yn clywed am rai o'r pethau sydd yn eich poeni chi. Problemau dylai fod yn cael eu sortio allan gan y cyngor lleol. Dach chi talu mwy mewn treth cyngor na rhannau eraill o Gymru. Dydy o ddim yn deg. Dan Lywodraeth Plaid Cymru mi fyddwn ni yn sortio allan y broblem o'r treth cyngor. Be fyddai'n neud fel aelod o'r Senedd ydy newid treth cyngor fel bod o'n decach I bobl Blaenau Gwent. Dach chi wedi cael eich anwybyddu yn rhy hir, mae'n amser I ni godi llais ac I chi gael rhywun I godi llais drostych chi yn y Senedd. Mae'n amser I chi bleidleisio dros Gymru. Mae'n amser I chi bleidleisio dros Plaid Cymru.